Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni pen Tonu Maria pawi hi-in ah, The Visitation of Our Lady to Saint Elizabeth ci-in ah, Tonu Maria i a sanggamnu Elizabeth kiangah hawhna pawi in ah kibawl hi. Tuni a sim lungdamna Lai Siangtho Luka lian 1 a neu 39 pan 56na sungah en lehang, Tonu Maria a sanggamnu Elizabeth kiangah hawhna thu i mu hi. Hih Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, Tonu Maria pen Judea gam mualtung khuapi khat zuanin a sanggamnu Elizabeth kiangah pai hi ci-in ah, Tonu Maria a sanggamnu Elizabeth kiangah hawhna thu i mu hi. Hih thu en lehang, bang hangin ah Tonu Maria hawh hiam cih leh, a sanggamnu Elizabeth pen naupai in ah gim mahmah ahih manin ah, amah in ah a huhnopna lungsim tawh a pai hi-in ah, hih thu i et ciangin ah i khanglui ngeina lai-ah zong ei Zomite khat le khat it, ki-it kingaihna kilak in ah, inn ah khat le khat kihawh in ah nasep ding a om bangmah i kihuh diamdiamnate hong phawksak hi. Tua bangah i kihawh ciangin ah lungnopna i ngahnate zong hong phawksak hi. Ki-it kingaihna tung panin ah lungnopna i ngahnate tu-in zong Tonu Maria Elizabeth kiang pai ciangin ah Elizabeth lungdam mahmah ahihna thu zong Lai Siangtho sungah i mu hi. Tua banah Elizabeth a lungdam banah Elizabeth i a sunga om a pai naungek zong lungdam lua ahih manin ah diang hi ci-in ah Lai Siangtho sungah i mu hi. Tua khit teh Tonu Maria i hopihna aw a zak ciangin Elizabeth i a sunga om nau pen lungdam lua diang a, tua khit teh Elizabeth zong bang ci hiam cih leh Kha Siangtho tawh kidim hi ci-in ah Lai Siangtho sungah ki-at hi. Tuni sim Lai Siangtho sungah Elizabeth Kha Siangtho tawh kidim ciangin aman bang ci hiam cih leh lungdamna tawh awngin Pasian phat a, ka Topa nu kei kiang hawh ding bang hangin hampha ka hi hiam ci-in ah lungdam in ah kipak hi. Tonu Maria kiangah bang ci hiam cih leh amah in ah, nangmah in numei khempeuh lakah thupha a ngah nu na hi hi. Na sunga na pai naungek in thupha a ngah hi ci-in ah Tonu Maria na phat hi. Hih thu en lehang Elizabeth in ah Kha Siangtho tawh a kidim ciangin ah Tonu Maria na phat thei hi. Tonu Maria zong Kha Siangtho tawh kidim ahih manin Elizabeth kiang a pai ciangin ah Elizabeth na lungdam hi. Tua banah Elizabeth i a sunga om naungek zong lungdamna tawh diang hi. Hih thu en leng Kha Siangtho sungah ki-itna, khat le khat ki-itna in ah manphatna le Kha Siangtho a sangte i itna manphatna thu hi thei hi. Tonu Maria Kha Siangtho tawh kidim ahih manin amah a mute, ama aw a zate zong lungdam hi. Kha Siangtho ngah hi. Tua khit teh Elizabeth in zong Tonu Maria tung pan Kha Siangtho ngah ahih manin Tonu Maria na phat thei hi. Tuni in ah eite zong Pasian tawh kizomin thu ngenin Kha Siangtho tawh kidim lehang eite aw a zate in ah lungnopna ngah ding a, lungdamna ngah ding a, lungdam in ah diang ding hi. Tua khit ciangin ah khat le khat ki-it in ah lungdamna tawh kiho thei ding hi hang. Elizabeth le Tonu Maria a kihopihna thu enhuai mahmah hi. Eite zong u le nau vai tawh ahi zongin khat le khat i kihawh ciangin, ahih kei leh midangte kiang i pai ciangin zong hih Kha Siangtho nei lehang hih bangin ah lungdamna tawh i aw a zate in zong lungdam in ah nopsakna ngah ding hi hang cih tuni Lai Siangtho in phawksak hi. Tua banah hih May kha sungin ah diakdiak in ah Tonu Bella thu i ngetnate zong phawk ding hi. Bang hangin ah Tonu Bella thu ngen i hi hiam cih leh Tonu Maria in Kha Siangtho tawh kidim mawhcilna nei lo ahih manin amah a nget peuhpeuh Pasian in a piakna thu i mu hi. Lai Siangtho sungah en lehang John a lian 9 a neu 31na sungah Pasian in mawhneite thungetna ngai lo hi ci-in eite in i thei hi. Pasian in amah bia a, amah deihna a sem mite thu a ngai hi ci. Tonu Maria in ah Pasian deihna sem ahih manin amah i thungetna pen Pasian in ngai hi. Mawhneite thungetna Pasian in ngai lo hi ci-in ah hih John Lai Siangtho sungah i mu hi. Tua khit teh Paunak Lai Siangtho a lian 15 a neu 29na sungah Topa in migilote tawh kingamla a, ahi zongin midikte thungetna a ngai hi ci hi. Tua ahih manin ah Tonu Maria in ah midik ahih manin mi hehpih thei, vantung mite in ah hehpihna tawh kidim nu ci-in vantungmi Gabriel in nohset ahih manin, ama i a nget bangbang Pasian in ngah pia ahih manin ah, eite in ah amah bel in ah thu a ngen hi hi cih zong hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin ah Kha Siangtho tawh a kidim Tonu Maria i it theih ding hanciam ni, i zahtak theih ding hanciam ni. Amah bel in thu ngen le hang ngeh kingah hamtang hi. A tapa Jesu in ah ama thungetna pen nial ngei lo hi ci-in ah la sungah zong i mu, i za a i mu thei hi. Tua ahih manin eite khat ciat in ah Kha Siangtho tawh i kidim le Kha Siangtho tawh a kidimte tawh kilangpang ngei lo dih manin, nang sungah Kha Siangtho a om le Kha Siangtho tawh a kidim nu ahi Tonu Maria na it thei ding hi. Nang sungah Kha Siangtho a om kei le Tonu Maria na it thei kei ding hi. Tua ahih manin ah Tonu Maria hopihna aw a zate in ah Kha Siangtho tawh kidim ahih manin, eite in Tonu Maria hopihna aw i zak nang hanciam in, Tonu Maria mahmah hopih in, amah bel in Topa Jesu kiangah pai le hang, tua hi leh i thungetna teng picing pan ding hi. Tua ahih manin tuni in ah Tonu Maria in ah a cimawh mite khiahhawhna, a genthei haksatna thuak ding Elizabeth khiahhawh mah bangin ah, eite zong i cihmawh hun ciangin ah Tonu Maria hong hawh ding hi cih phawk in ah, Tonu Maria hopihna aw i zak zawh nangin ah hanciam hi. Tua bang i hih zawh nang, Tonu it theih semsem nangin ah, i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.